Elhamdülillah, elhamdülillah, thumma elhamdülillah. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd, fe ya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih, innallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun, Kâlallahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim, Bismillahirrahmanirrahim. Ve min ayatihi en halaka lekum min enfusikum ezvacen liteskunu ileyha ve ceale beynekum meveddeten ve rahmeten inne fi zalike leayatin liqavmin yetefekkerun. Sadakallahul azim. Sayğılı ve ürmetli musulmanlar! Toplumlarnı meydanğa ketirgen ve ayaqta tutqan qorantalardır. Bunıñ içün dinimiz qorantağa pek büyük emiyet bergen. Peyğamberimiz, aleyhissalâtu vesselâm, bizler içün nümüne olıp, bir musulmannıñ qorantada nasıl davranması kerek olğanını yaşap köstergendir. Qorantanı teşkil etken kimseler üstlerine tüşken vazifeni yerine ketirgen vaqıtlarında qorantada bahtlı ve tınç yaşayış başlar. Qorantada eñ büyük yük ana-babanıñ omuzına tüşe. Çünki qorantada misal alınğan şahıslar olardır. Bunıñ içün ana-baba evvelâ özleri terbiyeli olıp, elâl ve aramlarğa diqqat etmeleri kerektir. Dinlerini yaşap, balalarına güzel misal olmağa tırışmaları kerek. Bir-biriniñ ayıplarını saqlap, yımşaqlıq ve añlayışnen areket etmeleri kerektir. Yüce Rabbimiz bu esasnı Yüce Kitabımızda şu şekilde bizlerge bildire, Qadınlarıñız sizler içün birer urbadır. Sizler de olar içün birer urba kibiksiñiz, dep buyura Allah Baqara suresiniñ 187-nci ayetinde. İşte urbalar nasıl ayıplarnı qapata ise, Qorantada da qadın ve erkek bir-biriniñ ayıplarını qapatıp, tışqa çıqarmamaq içün ğayret etmelidir. Qadınlarımız ve balalarımız Allah tarafından bizlerge berilgen emanettir, birer bahşıştır. Emanetke saip çıqmaq mecburmız. Sevimli Peyğamber Efendimiz, aleyhissalâtu vesselâm, bir hadis-i şerifinde şöyle buyurğan edi, Müminlerniñ iman baqımından eñ mükemmeli, eñ yahşısı, ahlâqı eñ güzel olğanı ve qorantasına yumşaq davranğan soyudır, dep buyurğandır. Aziz müminler! Adam ne qadar çoq problemalarnen qarşılaşsa qarşılaşsın, olarnı çezüvde eñ evelâ yardımğa kelecek kimseler bizni añlap acıycaqlar qorantamız ve yaqınlarımızdır. Bunıñ içün dinimiz qoranta qurmaqnı ve yaqınlarğa yahşı muamelede bulunmaqnı daima tavsiye etkendir. Dinimiz İslâm qaidelerinde Rabbimiz Quran-ı Kerimde bu aqiqatnı bizlerge şöyle buyura, Şübesiz, Allah adaletli olmaqnı, yahşılıqnı ve yaqınlarğa yardım etmekni emir eter. İşte, er cuma oquğanımız ayetniñ manası pek manidar, bizlerge çoq şeylerni añlatmaqta. Yaqınlarına, qorantasına yahşı baqqan kimse. kimse bereketni ayatnıñ bütün saalarında körer. Fudayl ibn İyad azretleri böyle ayta edi, Dinge uymağan bir iş yapqanımnı qadımnıñ itaatsızlığından añlay edim. Tevbe etkenden soñ qadımnıñ itaatsızlığı yoq ola edi. Böylece tevbeniñ qabul olğanını añlay edim. İnsan bir yerde hata yapqanını qorantasınıñ içinden seze edi. Qadınnıñ oña qarşı olğan nisbeten olğan munasebetinden añlay edi ve devamlı Allahqa tevbe etip, afu tiley edi ve dey edi ki, tevbem qabul olmasını qadınnıñ maña qarşı olğan munasebetinden men añlay edim. Dinimiz qadın ve aqaylarnıñ üstüne belli vazifeler yükledi. Er bir taraf öz vazifesini yerine ketirgeni vaqıt qorantada tınçlıq, sevgi ve muabbetlik ola. Bu vazifeler yerine kelmegende ise işançsızlıq ve nefret ortağa çıqa. Er alda bir-birini añlamağa tırışmalıdır. Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm bir hadis-i şerifinde buyura ki, Bir mümin qadınına açuvlanmasın, er ne qadar mümkün olmasa da, qadınına açuvlanmasın, dey Peyğamberimiz. Yaramay bir adeti bar ise, yahşı tarafı da bardır, dey Peyğamberimiz. Siziñ eñ hayırlıñız, qorantasına nisbeten eñ yahşı davranğanıñızdır, dep buyura Peyğamberimiz. Hutbeniñ başında ayetniñ manasınen bitirmege isteyim. Allahu Teala Rum suresiniñ 21-nci ayetinde bizlerge şöyle buyura, Siziñ içün, özüñizden, olarğa sıcaqlıq duymañız içün qadınlarnıñ yaratması Onıñ var oluvınıñ delillerindendir. Allah aramızğa sevgi ve merhametni peyda etti. Şübesiz, bundan tüşüngen qavım içün, toplumlar içün bir çoq ibretler bardır. Qorantalarımızğa saip çıqayıq. Bir-birimizni sayıp-sevip, ürmet etip, hayırlı, bereketli ömürler yaşayıq ve hayırlı nesiller terbiye etmek içün tırışayıq. Çünki ayrıluv, ayrılıq dinde, qorantada, er ne yerde olursa olsun, Allah'ın hiç hoş körmegeni bir aqiqattır. Allahu Teala'nıñ Arşı sallanır. Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm buyura, Eñ sevmegen, Allahu Teala'nıñ eñ sevmegeni elâl, ayrılmaq, endi haram degildir. Ayrılmaq dinimiz boyunca mümkündir. Amma Allahu Teala'nıñ eñ sevmegeni bir elâldır. Allah'ın Arşını sallar. Onıñ içün qorantalarımızğa saip çıqayıq ve güzel bir ömür yaşayıq ki, keçken künlerimiz bizlerge quvanç ketirsin, bizlerge nefret ve kin dolu künler bizim ayatımıznı qarartmasın. Bizni körgen evlâtlarımız yarın öbür kün olar da qoranta saibi olacaqlar. İşte, bizler olar içün güzel bir nümüne olmağa tırışayıq. Allahu Teala cümlemizden razı olsun. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Elâ inne ahsenel kelâm ve ablağen nizâm kelâmullahil melikil azizil allâm kemâ kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indallâhil-İslâm. Sadaqallâhul azîm. Elhamdülillâhi hamden kâmilîne vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم وارض عن الأربعة الخلفاء سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي ذوي الصدق والوفاء وعن الأنصار والمهاجرين والتابعين إلى يوم الجزاء وعن كافة المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات بفضلك ورحمتك إنك سميع قريب مجيب الدعوات عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون Oquğanım ayette Yüce Allah buyurmaqta ki, Şübesiz Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar, tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Cumañız hayırlı ve mubarek olsun. Muhterem cemaatım, bir ilânım olacaqtır. Namazdan ögüne cemaatımızdan bir qardaşımız Müdessir ağa soyu ola, keçindi. Cemaatımızdan bir dua istey. Onıñ ruhiy raatlığı içün dualarıñızda bir Fatiha oqusañız, bu sevapqa keçer inşallah. Bir de namazdan ögüne özü çıqtı, er alda bir sıqıntı bar, qaza keçirdi ve hastanede yatmaqtadır. Suleyman ağamıznıñ, tanıysıñız epiñiz, bir soyu, Şevqiye Arifova degen bir qardaşı qaza keçirip, hastanede şimdi ağır alda. Musulman qardaşımız içün dualarımızda bir dua etsek, yalvarsaq, inşallah Allahu Teala bir de birimizniñ duasını illâ ki qabul eter. Sağ oluñ.